Mara nna o itse ne ke re na le drama, mara bagomi batho bale ba na le mathata a serious. Ee, kore a le ke a re a tsotella straight. Ya mama, nna o itse ne ke setse gore ke nagane ke feel o ka re go entse gore everything se be worse. Ha, my girl, batho ba le ba tshwere ka dilo tse di sa buiweng wena, kore ba kry-ile night mo ba batlang. Ai no, mama, nna ke feel o ka re ba kry-ile nna. Mma rona, kana batho ba the way go leng ka teng, kore if re ba ra re gore le thwaleng ba rona tshwanetse le ire ka teng le fiele ko ntle, ba ka tla mo everyday for the ya re go jara kao fela. Ai, o se ka lebala gore ba na le di-artist tse dingwe. Ga se bo mma rona sedibeng, Genesis ya go batla mma rona, Revelation e batla mma rona, o tshwere power, mike. Mama, power ya eng? Ke ba le di-contract tsa bone and ke bona fela gore o ka re. O relaxe, o ba tlogele bone ba lwane, ba bontshe gore ke banga go batlang, ba ipeye ka diatla yo a kere ba ntshe tšhelete le koloi, go tswe koloi ya mma rona, go tswe koloi ya wena. No, mama. Yo, o bona go le right wena gore mate o tshwanang le nna a eme mo strateng mo nna kgomba di-taxi? Yo. Oh, never. Le ntlo ko di-suburbs kwa ya mo re ka rentisa, mo ra kenya bahiri, re re di-backroom nyana, letseno la oketsega. Bonko. Oi. Kunjani? Kanti wena uright? Ngiyaphila. Ya, ngihamba la ngifuna wena. Eh, skipper. No, bengifuna ukutshela ukuthi ngithe ukwenza ushintsho nje oluncane. Yabo le ngoma le besenza sinawe, Ingizwe Nkosi. So Oh, ngicela yeah? ukuyishintsha kancane. Hayi into enkulu, kodwa yabo le engiyenzile kuyona uzoyithanda. Oh yeah? Eh. Ngiyethanda ke le energy yakho, mfana, uyibambe kanjalo ke. Yezwa? Yeah. Kumele ungilalelisise ke kule session yethu elandelayo. Isession elandelayo phela ngibuya isikhathi u-2 hours loyo. Kodwa khuleka, ngifuna ukuxina mina, ngizohlala nje lapha e-green room, ngithi yabo futhumeza ama-vocal kahle khona makufika isession nami ngi-right, ngi-ready. Uyazi, ngicela sihlehlise isession yethu for today ngoba kuyimanje basithatha busy studio. So that might take time. Wase uba ubasetsana lo mculo omusha. Lo musha yena impela. Oh, Ama-vocal. Uyashaya, boy. Okay. Yeah. Okay, mekunjalo phela ayihluphi. Yabo sangabhukha phela ukuthi kube ikusasa. Yabo khona nathi umsebenzi wethu ungazosala ngemuva, yabo. Nasi sikwazi ukwenza izinto ekumele sizenze. Khululeka, boy. Khululeka. Yeah, asikho sokuthi sijahe. Okay. Aha. Yeah. Okay, Mana, sobuye sixoxe. Khona la mele ngiyakhona. Ngiyayithanda le energy, ibambe kanjalo ke, mfana. Yes. Ngokubona.